Su bebeklerinizi koruyan temel kabinleri tarafından kontrol cihazlarınızı kapatınız. Kalkış ve iş öncesi çanta içinde koşusu olan zararlarınızı kontrol altına yerleştirmenizi gerekir. Koruyucu bir maskenizi sinyalinizi çıkarınız. Oksijen maskesini ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde indirmeyin. Bebeklerinize can verin, kabin ekip tarafından verin. Lütfen sadece acil durumda bebeğinize can verin. Çıkışlarda tabii ekipmanı falan acil durumda aktif hale gelince otomatik şişen